пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать, эппин иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Вырсарникун Раҫҫейре пӗрлехи суйлав кунӗ иртет. Чӑваш Ен Республика Пуҫлӑхне тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен йышне палӑртать. Урӑхла каласан, вырӑнти депутатсене суйлатпӑр. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлас хӑрушлӑх пуррине шута илсе кӑҫалхи сасӑлав 3 кун пырать. Суйлав вырӑнӗсем эрнекунах ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Кӑҫалхи тепӗр ҫӗнӗлӗх – пӗрлехи информаци центрӗ. Вӑл та сасӑлавӑн пӗрремӗш кунӗнчех уҫӑлчӗ. Кунта суйлавпа ҫыхӑннӑ пур хыпар-хӑнар та чӑн малтан килсе ҫитет. Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи эрнекун ирех сасӑлав пуҫланни ҫинчен пӗрлехи информаци центрӗнче пӗлтерчӗ. Республикӑра пурӗ 1156 участок ӗҫлет. Александр Цветков сасӑлав 3 куна тӑсӑлнӑ май агитаци йӗрки те улшӑннине каларӗ. Суйлав участокӗсенче тата вӗсенчен 50 метр ҫывӑхӗнче ку е вӑл партишӗн е кандидатшӑн сасӑлама чӗнсе калама юрамасть. Шӑматкунпа вырсарникун вара пачах та агитацилемелле мар. Суйлав пирки мӗнпур хыпар пӗрлехи информаци центрӗнче пуҫтарӑнать. Миҫе ҫын сасӑлани, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пирки те хыпар чӑн малтан кунта килет. Талӑкне темиҫе хутчен пресс-конференцисем иртеҫҫӗ, политологсем, Роспотребнадзор ӗҫченӗсем, сӑнавҫӑсем тата ытти экспертсем суйлав мӗнле иртнине пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Ҫак пресс-конференцисене тата ытти тӗлпулусене тӳрӗ эфирта YouTube-каналта тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе курма май пур. Ҫавӑн пекех суйлав кунӗсенче эпир тӑтӑшах ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗсене хатӗрлетпӗр. Наци телекуравӗн тата наци радиовӗпе тӑван радио эфирӗсенче сасӑлав епле иртнине пӗлтерсех тӑрӑпӑр. Халӗ вара каллех кӑҫалхи суйлавӑн информаци центрне кайӑпӑр. Вӑл Шупашкарти республика ӗҫлӗ центрта вырнаҫнӑ. Сӑмах Надежда Яковлевана. Петр Карлович, паян сасӑлав пуҫланчӗ. Пур участок та уҫӑлнӑ-и? Йывӑрлӑхсем пулман-и? Паян авӑн 11-мӗшӗнче суйлав участокӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫак кунтан эпир Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне, ялпа район депутачӗсене суйлама май пулать. Суйлав участокӗсем пирӗн 8 сехетрен пуҫласа 8 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Суйлавама 11-мӗш числаран пуҫласа 12-мӗш, 13-мӗш числасенче хутшӑнма май пур. Ҫак ӗҫе эпир коронавирус чирӗ сарӑлнӑ пирки маларах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Мӗншӗн тесен нумай ҫын пуҫтарӑнсан чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑхӗ ӳссе пырать. Кашни участокра пирӗн термометрпа виҫсе кӗртеҫҫӗ. Если хӑш-пӗр суйлавҫӑсен температура пулсан вӗсене урӑх комнатӑна кӗртсе унта сасӑлама май паратпӑр. Вӗсемсӗр пуҫне участоксене кунне 3 раз дезинфекци тумалла. Кун пирки эпир дезинфекци шӗвекӗсене илтӗмӗр, кашни участока ҫитерсе салатса патӑмӑр. Кӗрес умӗн специальный дезинфекционный ковриксем пур. Унта урасене шӑлма пулать, алсене дезинфекци тума шӗвексем параҫҫӗ. Ҫакна тата пӗлтерсе хӑварас килет. Пӗтӗмпе пирӗн Чӑваш Республикинче 1156 участок ӗҫлеме пуҫларӗ. Кунта сире хаваспах иртен саккӑртан пуҫласа саккӑр каҫиччен кӗтсе илме хатӗр. Пыракансене, суйлава хутшӑнакансене эпир маскӑсем илсе патӑмӑр. Унсӑр пуҫне перчаткӑсем параҫҫӗ. Суйлас тесессӗн унта информацисем нумай участокра. Кашни кандидат пирки пӗлтерекен плакатсем ҫыпӑҫтарнӑ. Петр Карлович, паян ӗҫ кунӗ. Участоксем шкулсенче те вырнаҫнӑ, ача сачӗсенче те вырнаҫнӑ. Ҫак енӗпе йывӑрлӑхсем пулман-и? Пур участока та йӗркелеме май килнӗ-и? Администраци пулӑшнӑ пирки эпир участоксене тӗрӗслерӗмӗр. Участоксене ӗҫлеме май пур. Ҫакна асӑрхаттарса хӑварас килет. Хӑш-пӗр ялсенче пирӗн суйлав участокӗм ҫук. Ҫакӑнта пурӑнакансем валли эпир ҫӑмӑллатас пирки участок членӗсем вӗсем патне яла пыма пултараҫҫӗ. Сахалтан ку ӗҫе 6 сехет тӑмалла пирӗн. Ку хӑш вӑхӑтра пырас пирки маларах администраци пӗлтерет, суйлавра ӗҫлекенсемпе те ыйтса пӗлме пулать, телефонсемпе калаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах чирлӗ ҫынсем те пур. Ытти суйлавсенче вӗсем патне килсерен ҫӳретчӗҫ. Халӗ ҫак ӗҫе йӗркеленӗ-и? Суйлав комиссийӗсен килтерен ҫӳреме май пур. Ку ӗҫе 13-мӗш авӑн уйӑхӗнче ирттеретпӗр. Кам чирпе е урӑх сӑлтавпа суйлав участокне хутшӑнаймасть пулсассӑн вӗсен 13-мӗш числаччен 2 сехетчен суйлав участокне пӗлтермелле. Телефонпа, если ҫынсемпе каласа яма пулать, вара суйлав ӗҫченӗсем вӗсем патне киле пырса суйлав ирттерме май пур. Кӑҫалхи суйлавра сӑнавҫӑсен пӗлтерӗшӗ те ытти чухнехисенчен пысӑкрах пулӗ. Сасӑлав палӑртнӑ йӗркепе саккунпа килӗшӳллӗн тата таса та уҫҫӑн ирттӗр тесе общество палати ҫумӗнче ятарласа сӑнавҫӑсен штабне йӗркеленӗ. Вӗсен уйрӑмӗсем кашни районпа хуларах пур. Общество палатин пайташӗсем кӑшт маларах вӗсемпе вӗрентӳ ирттерчӗҫ. Сасӑлав вӑхӑтӗнче хӑйсене мӗнле тытмаллине, йӗркесӗрлӗхе шута илмелли меслетсем ҫинчен те каласа кӑтартрӗҫ. 3 куна пыракан сасӑлавӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе, суйлав саккунӗн тӗп ыйтӑвӗсемпе тата ыттипе те паллаштарчӗҫ. Сӑнавҫӑсен йышӗ 2000 ҫынран та иртет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем Шупашкарти тата ытти хулапа районти суйлав вырӑнӗсенче те пулчӗҫ. Тӗрлӗ ҫӗрте сасӑлав еплерех пынипе Алексей Зотиков корреспондент паллаштарать. Суйлав участокӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Кунта сывлӑша тасатакан хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Урасене те ҫусах тӑраҫҫӗ. Суйлав участокӗнче ӗҫлекенсем те сӑмса-пите маскӑпа хупланӑ, перчеткесем тӑхӑннӑ. Кӑҫалхи сасӑлав 3 куна тӑсӑлать пулин те чылайӑшӗ ӗҫе ырана хӑварасшӑн мар. Лайӑхрах пултӑр ҫамрӑксене валли пурнӑҫ тепӗн те. Пирӗн халь мӑнуксем пур, ачасем пур, пурте ӗҫлеҫҫӗ лайӑх. Если ӗҫлекен ҫынна любой вӑхӑтра та ӗҫлемелле ӑна. Просто килте ларса пурӑннипе пулмасть вӑл пурнӑҫ. Чтобы условисем лайӑх пулччӑр ӗҫлеме, ӗҫлекен ҫын лайӑх ӗҫлесе илтӗр вӑл. Хӑйне ҫемйисене тытмалӑх пултӑрӑн, укҫа-тенкӗ тенӗ пек ӗнтӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ е депутат пулас текен ҫыннӑн яваплӑ пулмаллине, республикӑн малалла мӗнлерех аталанмаллине пӗлмеллине палӑртаҫҫӗ суйлава килекенсем. Шупашкарта кӑна мар, ытти хула-районта пурӑнакансем те сасӑлава хастар хутшӑнаҫҫӗ. Канаш хулинче 27 суйлав участокӗ уҫӑлнӑ. Малтисен ретӗнче хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Виталий Михайлов та пулчӗ. Вӑл тӑван хулашӑн, юратнӑ Чӑваш Еншӗн сасӑланине пӗлтерчӗ. Ҫӗмӗрле хулинче 21 суйлав участокӗ уҫӑлнӑ. Ӗҫ кунӗ пулсан та ҫынсем иртенпех сасӑлама килнине пӗлтереҫҫӗ суйлав участокӗнче. Пур ҫӗрте те сӑнавҫӑсем пур. Йӗркене пӑснӑ кашни тӗслӗх пирки суйлав комиссине тата халӑх сӑнавҫисен штабне пӗлтереҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Тепре аса илтерем, сасӑлав эрнекун ирхи сакӑр сехетре пуҫланчӗ. Вӑл 3 куна пырать. Вырсарникун каҫхи сакӑр сехетчен ӗҫлеҫҫӗ суйлав участокӗсем. Халӗ вара ку эрнери ытти хыпарсем пирки. Вӑрнарти пӗрремӗш шкул авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗрентекенсене йышӑнманнипе унта республика пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе курнӑччӗ. Хивре канашлу хыҫҫӑн Вӑрнар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Николаевӑн хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен кайма тиврӗ. Ку ыйтӑва республика шайӗнче тимлӗхрех тытаҫҫӗ. Пӗр эрне хушшинче кунта нимех те улшӑнман. Ак залӗнче ҫӳп-ҫап, аркатнӑ урай катӑкӗсем выртаҫҫӗ. Классенче те партӑсемпе пукансене вырнаҫтарса лартиччен нумай тар тӑкмалла-ха строительсен. Аукционпа ӗҫсене пурнӑҫлама Новосибирскри подрядчик ҫӗнтернӗ пулнӑ. Вӑл юсав ӗҫне 30 миллион тенкӗлӗх хакланӑ. Ун юлхавлӑхне пула шкул вӑхӑтра уҫӑлайман. Халь ун вырӑнне урӑх подрядчиксемпе килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи организацисене явӑҫтарасшӑн. Пӗрлехи заказчик службине панӑ ку проекта. Пӗтӗмӗшле юсав ӗҫне вӗҫлеме 5-6 эрне кирлӗ тесе йышӑнчӗҫ канашлура. 20-мӗш числа хыҫҫӑн тепӗр хутчен те пуҫтарӑнса калаҫмалла пулать. Мӗн ӗҫ тунӑ, ҫавсене тӗплӗн пӑхса тухмалла пулать. Ҫак объектра 80 ҫын таран ӗҫлеме пуҫлать. Ыран мар ӗнтӗ, но ҫак кунсенчех ӗҫлеме пуҫлать. Ҫак ҫумӑр ҫума пуҫличчен ӗнтӗ пӗрремӗш крышӑна витсе пӑрахасси, ҫумӑр чтобы ан кайтӑр, мӗн тутӑр. И кашни объектсене, подрядчиксене, субподрядчиксене хӑйсен ӗҫӗсен тӗлне кӑтартасси. Вара эпир ҫавӑнпа 20-мӗш хыҫҫӑн та пуҫтарӑнса тепӗр хут калаҫса паллӑ тӑвасси пӗр шимӗк планса. Кунта уже смена ҫине пӑхмасӑр уже. Пин вӑхӑчӗ сжатый. Авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче оперативлӑ штабпа пӗрле республика ертӳлӗхӗ кунта тепӗр хутчен ҫитсе курма палӑртнӑ. Шкул алӑкӗсене уҫман пулин те ачасемшӗн вӗренӳ ҫулталӑкӗ пуҫланнӑ. Кӗҫӗн классем виҫҫӗр хӗрӗх ытла ача малтан палӑртнӑ пекех шкулӑн кивӗ ҫуртӗнче вӗренеҫҫӗ. Каникула каяччен 2 уйӑх килте вӗренчӗҫ. Килте ларса ывӑнчӗҫ, питӗ каяс килет шкула. Шкулшӑн питӗ тунсӑхласа ҫитнӗ. Шкул администрацийӗ апатлану ыйтӑвне татса панӑ. Ытти шкулти пекех кӗҫӗн классем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш класс ачисем, кӗҫӗн ҫулта вӗренекенсем, вӗсене валли пӗри апат ҫитерме эпир пуҫланӑ. 2 сентябрьте договор тӑрӑх Вурнарский сельхозтехникум столовӗнче эпир ачисене вӗри апат ҫитеретпӗр. Техникумсем, конечно, усене йывӑрлӑх пулчӗ. Пинчан ҫул апат ҫитерме усем хӑнӑхман. Усене тав сӑмахӗ каласшӑн, пире ҫак йывӑр вӑхӑтра пулӑшнӑшӑн. Аслӑ классем иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнчи пекех дистанци мелӗпе килтен вӗренеҫҫӗ. Вӑрнарти лару-тӑрӑва республика ертӳҫи Олег Николаев хӑй ҫирӗппӗн тӗрӗслесе тӑрать. Эпир те унти ӗҫ-пуҫ пирки манса каймӑпӑр, ҫӗнӗлӗхсем пирки сире пӗлтерсех тӑрӑпӑр. Тӗп юсав ӗҫӗсене вӑхӑтлӑ вӗҫлейменнипе Ҫӗмӗрлери шкулта вӗренекенсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йышӑнаймарӗ. Аслӑ классенче вӗренекенсем дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ, кӗҫӗннисем вара юнашар шкулсенче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Эрнекун кунта правительство шайӗнчи тӗрӗслев пулчӗ. Ҫивӗч ыйтӑва Алина Сусметова тишкерчӗ. Ҫӗмӗрлери 6-мӗш вӑтам шкула юсама кӑҫал 16 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Канализаци, вентиляци, шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетме май килнӗ кунта. Унсӑр пуҫне ҫивиттипе чӳречесен пӗр пайне улӑштарнӑ. Анчах та авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шкулта вӗренекенсем парта хушшине ларайман. Подрядчик апатлану блокӗнче юсав ӗҫӗсем вӗҫленменнипе ҫакнашкал лару-тӑру сиксе тухнӑ. Прокуратура ку тӗлӗшпе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Унтанпа кунсерен тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та эрне каялла кунта пулнӑччӗ. Ҫитес эрнере ачасен шкула ҫӳреме тытӑнмалла. Ӗҫсене вӑраха ямасӑр туса пӗтермеллине хушнӑччӗ вӑл. Эрнекун кунта каллех тӗрӗслев ушкӑнӗ пулчӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева тунӑ ӗҫсемпе паллашрӗ. Иртнӗ вырсарникун эпир кунта килтӗмӗр. Ун чухне ремонтсене тума пуҫланӑ кӑна пек туйӑнатчӗ. Бетон ӑшӗнче пӗтӗмпех урайсем те, стенисем те, нимле оборудовани те пищеблокра ҫуккӑ. Ҫак 5 кун хушшинче питӗ нумай ӗҫсем тунӑ. Эпӗ ҫак ӗҫсем пире тӗлӗнтерчӗҫ. Мӗншӗн тесен урайсене туса пӗтернӗ, стенисене те якатнӑ, сӑрланӑ, оборудовани лартнӑ. Холодильниксемпе пароконвектомат лартмалли кӑна юлнӑ. Пӗчӗк ачисем валли пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш класри вӗренекен ачасем валли умывальниксем лартмалла, вӗсен аяллӑрах пулмалла. Ӗҫлемелли нумай юлман. Чӳречесене улӑштарса пӗтермен, туалета хута яман. Вырӑнти пуҫлӑхсем ҫитес эрнерен ачасене йышӑнма хатӗррине калаҫҫӗ. Вырсарникун кунта каллех Роспотребнадзор управленийӗн районти ӗҫченӗ тӗрӗслевпе килмелле. Вырсарникун килсе тӗрӗслет. Ҫак ӗҫсене туса пӗтерессе шанатпӑр. Вӑл тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн санитарный правила нарушенисем юлмаҫҫӗ пулсан ачасене йышӑнма юрать. Роспотребнадзор ирӗк парсан тунтикун кунта вӑтам тата аслӑ классенче вӗренекен 309 ача парта хушшине ларать. Кӗҫӗн класра вӗренекенсем вара кӑшт каярах ку шкул алӑкне уҫӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Георгий Кривошеин. Хӑйсен тивӗҫне лайӑх пурнӑҫламан пӗрлешӳсене ятран пӗлсе тӑмалла. Пӗр-пӗр ӗҫ тума подрядчике явӑҫтарнӑ чухне ятарлӑ список пулӑшмалла. Ӑна тумалли пирки вара республикӑри урамсемпе картишсене тирпейлеп кӗртессипе йӗркеленӗ ларура каларӗҫ. Ку видеоконференцие хулапа район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Урамсене тата картишсене тирпейлем кӗртессипе Чӑваш Енре нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. 340 проект экспертиза витӗр тухнӑ. Хальлӗхе 103 вырӑнта ҫеҫ ӗҫ вӗҫленнӗ. Вӑрнар, Канаш, Красноармейски районӗсенче тирпейлем ӗҫӗ кал-кал пулса пырать. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗрпӳсен, Елчӗксен тата Хӗрлӗ Чутайсен самай тар тӑкмалла. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама пурӗ 1 миллиард та 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, 153 миллион тенкине ӗҫе кӗртнӗ. Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ районсенче тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче укҫапа усӑ курасси чӑрмавлӑрах пырать. Хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси регионти проекта пурнӑҫлама Раҫҫей хыснинчен 360 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫине тӑннипе ҫак кӗмӗле халӑх пухӑнакан вырӑна тата нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене юсама ячӗҫ. Кунта Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсӗр пуҫне пур муниципалитет та хутшӑннӑ. Анчах кунта та чӑрмавсем пур. 35 проектран виҫҫӗшӗнче ҫеҫ ӗҫ вӗҫленнӗ. Ла вырӑнтан вӑрахӑн тапраннин сӑлтавӗ – подрядчиксем хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламанни. Регион ертӳҫи Олег Николаев панӑ сӑмаха тытман пӗрлешӳсен списокне хатӗрлемеллине, ҫакӑ вара намӑс хӑми пек пулса тӑмаллине палӑртрӗ. Патшалӑх программисене пурнӑҫланӑ чухне пӑлахая перекен подрядчиксене малашне шута илсе пымаллине каларӗ. Ҫавна май ҫывӑх вӑхӑтра начар ӗҫлекен подрядчиксен реестрне пурне те курмалла вырнаҫтарӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал тӗш-тырӑ культурӑсен лаптӑкӗ 20 пин гектар пысӑкрах. Апла пулин те тухӑҫа пухса кӗртессипе ӗҫсем хӑвӑртрах пулса пыраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 277 пин гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. Ку вӑл пӗтӗм лаптӑкӑн 97% пулать. Ҫак кунсенче ҫанталӑк хирте ӗҫлеме лайӑх майсем туса пачӗ. Хӗвеллӗ те типӗ кунсемпе усӑ курса аграрисем талӑкӑн кашни сехечӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вара вырмана вӗҫленипе пӗрех. Пӗтӗмӗшле илсен 890 пин тонна ытла сарӑ ылтӑна пӳлмене кӗртнӗ. Пӗлтӗрхи виҫе 661 пин тоннӑпа кӑна танлашнӑ. Кашни гектартан пухса кӗртнӗ вӑтам тухӑҫ хальлӗхе 32 центнер шайӗнче. Ҫав вӑхӑтрах Канашпа Ҫӗрпӳ, Красноармейски районӗсенче ку кӑтарту 35 центртан та. иртет. Хресченшӗн яваплӑ тепӗр ӗҫ – кӗрхисене вӑхӑтра тата май килнӗ таран ытларах акса хӑварасси. Палӑртса хунӑ 105 000 гектартан 83 000 ытла гектар ҫинче акнӑ та ӗнтӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсем, фермерсем ял хуҫалӑхне аталантарас тӗллевпе пуҫарнӑ 16 программӑпа ӑнӑҫлӑ хутшӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ҫӗнӗ техника туянаҫҫӗ вӗсем, вӗтӗ суханран пуҫласа ҫӗкӗпе осетра пуллисем таранах ҫитӗнтереҫҫӗ. Патӑрьелсен ӗҫӗ-хӗлӗпе Регина Кубайкина паллаштарать. Шӑнкӑртамри Ферид Чабатовӑн ферма хуҫалӑхӗнче ҫӗкӗпе осетр ӗрчетмелли комплекс 5 ҫул каялла хута кайнӑ. Ку проекта пурнӑҫа кӗртме ятарлӑ 70 метрлӑ бассейн хута янӑ. Унӑн тарӑнӑшӗ 3 метр ҫурӑ. Карп, кӗркке, хунӑн ҫамкаллӑ пулӑ та кунти пӗверех ҫитӗнеҫҫӗ. Паллах, тӳрех пысӑк тупӑш туса илейместӗн. Кӗтмелле. Ҫитес ҫуркунне вӑлча пухса илме палӑртнӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем. Пулӑ леккине хӑйсем пуҫласшӑн. Ҫавӑн пекех вӑлчана консервласа сутма ӗмӗтленеҫҫӗ шӑнкӑртамсем. Анат Туҫара Сухан Агро 2 ҫул каялла йӗркеленнӗ кооператив. Республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ грантпа усӑ курса ҫӗнӗ технологисене хута кӗртнӗ. Раҫҫейри ҫулталӑкне 30 000 килограмм вӑрлӑхлӑх сухан кирлӗ. Вӗсенчен 68 процентне Чӑваш Енре туса илнӗ. Хранение валли ҫакӑн пек куратӑр. Сюда вара сортировка витӗр кӑларатӑр. Это полностью голландская технология. Вӑрлӑхлӑх сухана пӳлмене пухса кӗртни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ака сухана юрӑхлӑ пултӑр тесе тӗрӗс упрамалла. Специальная фанера, специальная геометрия, специально для севка. Пирӗн ултӑ тӗрлӗ вӑрлӑх. А мӗн уйрӑмлӑхӗ вара ку ещӗкӗн? Геометри мӗнрен? Геометри мӗншӗн сейчас шалакан кура пырас. Если тикӗс мар пулчӗ икки, ҫӳлти ещӗксем пирӗн типмеҫ. Неправильно продувается. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗр ҫине лартса, она 4 яруса мы поставили его. Шалакан, чтобы поток ҫӳлти ещӗксене лазить. А наша вара? Да, сетка вӑл. Сухан Агро пӗрлешӳ хӑйӗн суту-илӳ маркине ҫирӗплетесшӗн. Кунта сухан вӑрлӑхӗн 6 сортне ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсем ютран килнӗ. Малашне хамӑрӑн та ӑслӑлӑхри ҫитӗнӳсемпе усӑ курса ҫӗнӗ сортсем кӑлармалла, терӗ Олег Николаев. Хуҫалӑхсем кооперативсене пӗрлешни лайӑх пулӑм. Акмалли вӑрлӑхсене йӳнӗрех хакпа илме пулать. Продукци калӑпӑшӗ пысӑк пулнӑран цифра биржине куҫса суту-илӳ ӗҫне тата вӑйлӑрах аталантармалла. Ку меслетпе Вӑрнарти чӑх-чӗп инкубаторӗ питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет, терӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Решит Сандяпов Чӑваш Ишекӗнче икҫӗр аллӑ сӑвӑнакан ӗне валли ферма уҫнӑ. Раҫҫей, Чӑваш правительстви ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансене шанаҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн те паха тавар кӑлармалла, терӗ фермер. Малашне Ыхра Ҫырминче агропарк тӑвасшӑн. Вӑл 15 гектар лаптӑкӗ ҫинче пулмалла. Ӑна тума хыснара 400 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Шупашкартан Сӗнтӗрвӑррине автобус пӗр сехете яхӑн каять. Малашне вара унта тата та хӑвӑртрах ҫитме пулӗ. Атӑл тӑрӑх ҫӳрекен ҫунатлӑ караппа ҫула тухсан. Ҫак эрнере вӑл хӑйӗн пӗрремӗш рейсне пурнӑҫларӗ. Пирвайхи пассажирсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Татьяна Раевская каласа кӑтартать. 21 метр тӑршшӗ, 5 метр сарлакӑш, хӑвӑртлӑхӗ сехетне 65 ҫухрӑм. Ҫапла халӗ ҫӑмӑллӑнах пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре тавралӑхпа киленсе шыв ҫийӗн ҫитме пулать. Карап кӑшкарне ҫӑмӑл металлран, алюминирен тунӑ. Ҫакнашкал 45 ҫын вырнаҫмалӑх карапа авиаци тытӑмӗнче усӑ куракан канлӗ ҫемҫе пукансемпе тивӗҫтернӗ. Кашни пассажир валли япаласем хумалли уйрӑм калӑпӑшлӑ ҫӳлӗк пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ йышши шыв ҫинче ҫӳрекен суднӑн пурне те килӗшрӗ паллах. Унӑн хакӗ паянхи кун 115 миллион тенкӗ тӑрать. Калас пулать, паянхи кун Раҫҫей Федерацийӗн Минпромторгӑн питӗ меллӗ те ҫӑмӑл программӑсем пур ҫакӑн пек суднӑсене илме. Ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ыйтӑва тӗпчесе хамӑр вӑйсене тӗрӗслесе, виҫсе пӑхса ҫакӑн пек йышӑну йышӑнасшӑн. Калас пулать, условисене палӑртса хӑварас пулсан, ҫак судӑна 15 ҫул хушшинче тӳлесе татмалла программӑпа илме пулать. Укҫа хакӗ 2%, ҫулталӑкне 2% хутшӑнса пымалла. Ҫавӑнпа та ман шутпа ку питӗ меллӗ. Унсӑр пуҫне ҫак суднӑна тӳлесе пынӑ май графикне хамӑра кирлӗ пек тума пулать. Калӑпӑр, хӗллесенче сахалтарах, ҫулласенче нумайрах тӳлеме пулать. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ хамӑр республикӑра пурӑнакансемшӗн те, туристсемшӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. Унӑн пуян историйӗ, тавралӑхӗ, историпе таврапӗлӳ, космонавтика музейӗсем, чиркӗвӗсем пуриншӗн те интереслӗ пулӗҫ. А еще слышала я, что знатен ваш посад мастерами, что делают сундуки да бочки. Правда ли это? Унсӑр пуҫне Сӗнтӗрвӑрри Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ, ҫавӑнпа та ку районӑн юхан шывпа туллин усӑ курмалла. Тӗллевсем пурнӑҫласан Сӗнтӗрвӑрри ҫывӑх вӑхӑтра вырӑнти халӑхшӑн та, туристсемпе усламҫӑсемшӗн те меллӗ вырӑн пулмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ку эрнере ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Тӑвай районӗнче те пулчӗ. Кунта каяш шывсене тасатса тирпейлекен тытӑм хута ярассипе тимлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех культура керменӗпе спорт шкулӗ те ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнелмелле. Маргарита Мельникова кун пирки тӗплӗнрех пӗлет. Здесь находится, да? Тӑвайӗнче каяш шывсене тасатакан тытӑм пулнӑ, анчах та 10 ҫул каялла юрӑхсӑра тухса ӗҫлеме чарӑннӑ. Таса мар шывсем вырӑнти юхан шывсене юхса кунта пурӑнакансен сывлӑхне те, ҫут ҫанталӑка та шар кӑтартма пултараҫҫӗ. Малтанхи каяш шӗвексене тирпейлекен объект вӑл 1982 ҫултах тунӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак сооружени вӑл кивелнӗ, хӑш-пӗр параметрсемпе вӑл тивӗҫтереймест пире. Ҫавӑнпа та эпир 3 ҫул каяллах проектсем туса хатӗрлерӗмӗр. Кӑҫал вара пире бюджетра укҫа парса эпир ҫак каяш шӗвексене тирпейлемелли объекта пурнӑҫлама пуҫларӑмӑр. Ӗҫсене пурнӑҫлама 50 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Тӑкаксен калӑпӑшлӑ пайне республика бюджечӗ саплаштарать. Тасатакан тытӑма авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗтермелле пулнӑ. Анчах та подряд организацийӗ ӗҫе вӑраха тӑсса яни сисӗнет. Ҫавна май юпа уйӑхӗнче хута яма палӑртаҫҫӗ. Вӑл талӑксерен 500 кублӑ метр каяш шывне тасатма май парӗ. Ҫавӑн пекех Олег Николаев район центрӗнчи социаллӑ объектсенче пыракан юсав ӗҫӗсене тишкерчӗ. Физкультурӑпа спорт комплексӗ ҫумӗнчи ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулӗнче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Асӑннӑ объектра та подряд организацийӗ ӗҫе вӑраха тӑсса янӑ. Кунта чӳречесене тата алӑксене улӑштармалла, урайсене ҫӗнетмелле, ҫурт тӑррине улӑштармалла, шыв пӑрӑхӗсемпе хутса ӑшӑтмалли тытӑмсене, электричество пралукӗсене ҫӗнетмелле. Ӗҫсене пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 13 миллион ытла укҫа-тенкӗ тухса кайӗ. Хальлӗхе ӗҫсен 80%-не пурнӑҫа кӗртнӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче картишсем те илемленсех пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр вӗсене хӑтлӑх кӗртме 25 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, кӑҫал 16 хут ытларах нухрат пӑхса хӑварнӑ. Лайӑх ӗҫлекен хулапа районсене вара республика хыснинчен тата та укҫа-тенкӗ параҫҫӗ. Вӗсен иртнӗ ҫулхи ӗҫне-хӗлне хакласа хушма нухрат уйӑрса панӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хавхалантарма 5 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Хуласен йышӗнче пӗрремӗш вырӑнта Шупашкар, иккӗмӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар, виҫҫӗмӗш вырӑнта Ҫӗмӗрле хули. Районсене илес пулсан Шупашкар районӗ пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнта Вӑрнар районӗ, виҫҫӗмӗшӗнче Елчӗксем. Ҫӗнтерӳҫӗ муниципалитетсен нухрата общество инфраструктурине аталантарма ямалла. Правительствӑн черетлӗ ларӑвӗнче ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑна улшӑнусем кӗртессине те пӑхса тухрӗҫ. Тӳрлетӳсем тӗпрен илсен ялсене хӑтлӑлатмалли тата аталантармалли проектсене пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсен калӑпӑшне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал 1860 ытла проект суйласа илнӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 300 миллион тенкӗ. Ачасене пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс-тӗкел утма, чуна пыракан ӗҫ суйласа илме пулӑшасси пысӑк яваплӑх. Республикӑри ашшӗсен канашне те ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫемье ӑшши хӗрарӑмра пулсан арҫынра унӑн тӗрекӗ. Ҫемье илемӗ вара йӗри-тавра чупса ҫӳрекен ача-пӑчара. Хальхи ҫемьесенче ашшӗн витӗмӗ татах та ӳсмелле. Ҫавна кура ҫӗршыв республика шайӗнче тӗрлӗ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри ашшӗ-амӑшӗн шкулӗ Раҫҫей Президенчӗн грантне те илнӗ. Унта ҫемьери, яш-кӗрӗм хушшинчи тата ытти ыйтусене татса пама психологсемпе тӗрлӗ специалистсене явӑҫтарнӑ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫарӑвӗпе ашшӗсен кунне паллӑ тума та йышӑннӑ. Ӑна юпа уйӑхӗнчи юлашки вырсарникун уявлаҫҫӗ. Хӑюллӑ, патвар та хастар, хӑйсен ӗҫне яланах тивӗҫлӗ пурнӑҫлама ӑнтӑлакан кирек хӑҫан та пулӑшма хатӗр яшсем. Сӑмах синкерлӗ лару-тӑрӑва сирекен министерствӑра тӑрӑшакансем ҫинчен. Шупашкарти пушарпа кӗрешекен чаҫе ҫак эрнере ҫӗнӗ ӗҫченсене йышӑнчӗҫ. Ҫамрӑк ҫӑлавҫӑсем тупа турӗҫ. Пысӑк хӑрушлӑхра та хӑвӑрттӑн тӗрӗс йышӑну тумалла. Кунта вӑй хуракансемшӗн ҫын пурнӑҫӗ, сывлӑхӗ яланах малти вырӑнта. Ҫамрӑк ӑру та ҫакна ӑша хывса, ӑнланса ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе яваплӑн пурнӑҫлама сӑмах пачӗ. Савӑнӑҫлӑ, ҫав вӑхӑтрах пӑлхануллӑ уявпа каччӑсене республика ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Ветерансем те ҫамрӑксене ырӑ сӑмахсем каласа ӗҫре хастар пулма сунчӗҫ. Шанчӑка пурнӑҫлаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Вӗсем малалла та ҫак ырӑ ӗҫе пушар хуралӗнчен тӗрлӗрен инкек пулас япалана вӑхӑтра хӑтарса пурнӑҫласа пыраҫҫӗ тесе шанас килет. Пирӗн ваттисен ӑрӑвӗ теес пулать. Мӗншӗн тесен 48, нет, 58 ҫул пушар хуралӗнче ӗҫлеме пуҫлани. Ҫавӑнпа та пӗрре кӑна анчах мар, тӗрлӗ ситуацинче тӗл пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫамрӑксене сывлӑх, ҫирӗплӗх сунас килет. Ветерансем тивӗҫлӗ канура, синкерлӗ лару-тӑру тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вара хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр вут-ҫулӑмпа кӗрешеҫҫӗ, ытти ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлаҫҫӗ. Малашне ҫамрӑксем те вӗсенчен тӗслӗх илсе хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлӗҫ. Паян присяга тытнӑшӑн мухтанатӑп, савӑнатӑп. Паллах, йывӑр ӗҫ пулать, тӑрӑшса малалла ӗҫлемелле пулать. Ларура хӑйсен ӗҫӗнче палӑрнӑ ӗҫченсене медальсемпе, парнесемпе, хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех министерствӑна ҫӗнӗ транспорт уҫҫисем пачӗҫ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ. Ун хыҫҫӑн каллех ҫакӑнта тӗл пулатпӑр. Ҫулталӑкри чи сумлӑ ҫитӗнӳсемшӗн патшалӑх премине параҫҫӗ. Ҫак эрнере 2019 ҫулхи лауреатсене чысларӗҫ. Гуманитари ӑслӑлӑхӗсенче сумлӑ наградӑна Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Владимир Клементьев тивӗҫрӗ. Вӑл Чӑваш халӑхӗн наци патшалӑхӗн кун-ҫулӗ ятпа икӗ томлӑ кӗнеке хатӗрленӗ. Иккӗмӗш томӗнче шӑпах 100 ҫул каялла чӑваш автономийӗ мӗнле йӗркеленнине, ҫак пулӑм чӑваш халӑх историйӗнче мӗнле вырӑн йышӑннине уҫӑмлатнӑ. Литературӑпа ӳнер премине Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн профессорӗ Константин Долгашов илчӗ. Вӑл «Тӑван ен, сана савса юрлатӑп» ӗҫсен ярӑмне кун ҫути кӑтартнӑ. Ӳнерҫӗн ҫӗнӗ пуххи 26 картинӑран тӑрать. Ӗҫсене Чӑваш Енӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче ҫырнӑ. Картинӑсенче чӑваш халӑх культурине, йӑли-йӗркине сӑнланӑ. Наукӑпа техникӑра патшалӑх премине Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн энергетикӑпа электротехника факультечӗн ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсем электротехника кластерне аталантармалли проект пурнӑҫланӑ. Наука-техникӑпа илсен ӗнтӗ ку, паллах, чӑн кирли ҫак лайӑх шухӑшсене фундаменталлӑ наука никӗсӗ ҫинче шухӑшласа кӑларнӑ идейӑсене промышленноҫа ҫитересси, чӑн палли, чӑн тӗппи. Вот ҫак паянхи преми илекенсем шӑпах ҫакна тунӑ ҫынсем. Вӗсен ӗҫӗ, пилӗкҫулхи ӗҫӗ паянхи кун пирӗн электроаппарат заводӗнче промышленность енӗпе кӑларакан продукци пуррине пурри питӗ чаплӑ япала. Унсӑр пуҫне калас пулать, эпир нумай пулмасть Раҫҫей Федерацин наука академийӗпе килӗшӳ алӑ пуснӑччӗ. Ҫак килӗшӗве тӑрӑх шӑп ҫак тӗллеве лартнӑччӗ. Олег Николаев ӑслӑлӑх тӗнчине ҫамрӑксене явӑҫтармаллине палӑртрӗ. Ку вӑл аслӑраххисене хӑйсен пӗлӗвӗпе ӑсталӑхне ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентсе хӑварма май парӗ. Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче кинотеатрсемпе культура ҫурчӗсен ӗҫлеме пуҫлассине сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 16 кинозалпа ултӑ кинотеатр. Культура министерстви тӗрӗслев хыҫҫӑн унта хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма май пуррине палӑртнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗ тухсан йӗркене пӑхӑнассине ҫирӗплетсе деклараци тултарнӑ хыҫҫӑн вӗсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Оперативлӑ штаб ларӑвӗнче ҫавӑн пекех кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ уйрӑм тӗслӗхсене тишкерчӗҫ. Ҫавӑн пекех шкулсенче сыхлӑх йӗркине еплерех пӑхӑннине те сӳтсе яврӗҫ. Кӑшӑллӑ чир алхаснӑ тапхӑрта суту-илӳ тата апатлантару тытӑмӗсем, кану, илем кӳрекен ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен предприятисем, пӗрлешӳсем, усламҫӑсем самай тӑкак тӳсрӗҫ. Федераци республика шайӗнчи хыснаран укҫа-тенкӗ уйӑрнипе, саккунсем йышӑннипе вӗсен шӑпи кӑштах ҫӑмӑлланчӗ. Анчах та ҫивӗч ыйтусем ҫаплах нумай-ха. Апатлантару тытӑмӗнче вӑй хуракан 975 предприяти кулленхи ӗҫ йӗркине куҫнӑ. Цифра технологийӗсене алла илни суту-илӳ ӗҫне ҫӗнӗ сӗм кӗртнӗ. Ку тытӑмра ӗҫлекенсен хальтен декларацисем ҫырса хатӗрлемелле. Ку ӗҫе яваплӑ пурнӑҫламалла терӗ экономика министрӗ Дмитрий Краснов. Предпринимательсемпе иртнӗ тӗлпулӑва республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Пандемие пула чылай тытӑм куҫӑмсӑр майпа тухӑҫлӑ ӗҫлерӗ. Чӑваш хресченӗ туса кӑларнӑ продукцие лавкка сентрисене ытларах кӑлармалла. Унсӑр пуҫне суту-илӳ тытӑмӗ цифра лапамне куҫнӑран Яндекс, Сбермаркет интернет-лавккасен уҫлӑхне кӗмелле. Ҫавӑнпа та чӑваш таварӗсен сертификачӗсем наци апат-ҫимӗҫ бренчӗн патенчӗ пулмалла. Ку енӗпе ял хуҫалӑх министерстви ятарлӑ проект пуҫарнӑ ӗнтӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче патшалӑх усламҫӑсене чылай ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтернӗччӗ, налук каникулӗсене йышӑннӑччӗ. Ку мерӑсене малашне те упраса хӑварас тӗллевлӗ республика ертӳлӗхӗ. Пандеми хыҫҫӑн физкультурӑпа спорт комплексӗсем те ҫӗнӗлле хушма йӗркепе пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей правительстви вӗсен пысӑк пайне кӑшӑллӑ чир алхаснӑ тапхӑрта шар курнӑ пӗрлешӳсен йышне кӗртнӗ. Ҫакӑ спорт клубӗсемпе центрсене налукпа страхлав тӳлевӗсене саплаштарма ҫӑмӑллӑхсем кӳрет. Кун пирки Юлия Адюкова корреспондент каласа кӑтартать. Вӑй-хала, сывлӑха ҫирӗплетнӗ чухне те сыхлӑх йӗрки пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫавна кура республикӑри спорт центрӗсем те хӑйсен ӗҫне ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Пӗр-пӗрин хушшинче дистанцие пӑхӑнма ятарлӑ йӗрсем палӑртнӑ. Спорт лапамӗсенче вируса пӗтерекен шӗвек вырнаҫтарнӑ. Халӑх йышлӑн пухӑнма пултарнине те шута илнӗ. Ушкӑнпа ирттерекен хӑш-пӗр занятие пӑрахӑҫланӑ. Ертӳҫӗсен тренировкӑсем хушшинчи кану вӑхӑтне те ӳстерме тивнӗ. Вӑл лапамсене санитари тӗлӗшӗнчен тасатса йӗркелессипе ҫыхӑннӑ. Кӑшӑллӑ вирус пысӑк витӗм кӳчӗ. Вӑл пирӗн ӗҫе вӑхӑтлӑха чарсах лартрӗ. Ҫавна пула тренерсен ӗҫне те ҫӗнӗлле йӗркелеме тиврӗ, пӗлтерет тӗп хулари пӗр фитнес-центр ертӳҫи Ольга Прохорова. Унӑн ӗҫ ушкӑнӗ килте ларакан сывӑ пурнӑҫ йӗркин хастарӗсем валли ятарлӑ онлайн-занятисем ӳкернӗ. Вӗсене интернет уҫлӑхӗнчи социаллӑ тетелсене тӳлевсӗр вырнаҫтарнӑ. Спорт тытӑмӗнчи усламҫӑсене те пандеми хыҫҫӑн ӗҫе йӗркелесе тивӗҫлӗ шая кӗртме патшалӑх пулӑшу парать. Акӑ дезинфекци шӗвекӗсене туянма та предприятие тӑрӑшакансене ӗҫ укҫи тӳлеме Чӑваш Ен хыснинчен 700 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Банкран вӑхӑтлӑха кивҫенле укҫа илнӗ чухне те Чӑваш Енри вӑтам тата пӗчӗк бизнеса пулӑшас енӗпе тимлекен агентствӑпа гаранти фончӗ усламҫӑсене ҫӑмӑллӑх кӳрет. Кӑшӑллӑ вирусран хальлӗхе прививка тумаҫҫӗ. Анчах сывлӑш урлӑ лекме пултаракан ытти вирусран ку мелпе сыхланма пулать. Республикӑра ачасене тата йывӑр ҫынсене гриппран вакцинаци тума пуҫларӗҫ. Паянхи куна 19 пине яхӑн ачана 360 ытла йывӑр ҫынна укол тунӑ. Чӑваш Енри ҫемье вакцини центрӗнче ҫак препарат хӑйне евӗрлӗхӗ тата унӑн усси ҫинчен каласа пачӗҫ. Чир-чӗр тапхӑрӗ пуҫланиччен кӗлеткене сыхлӑх эмелӗ яма тӑрӑшмаллах. Ултӑ уйӑхран пӗчӗкрех тата 60 ҫултан аслӑраххисене прививка тумаҫҫӗ. Вакцинӑна кӑҫал грипӑн тӑватӑ штаммне кӗртнӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вӑл пӗтӗмпех ҫӗнелнӗ. Прививка витӗмӗ икӗ-виҫӗ эрнерен пуҫласа ҫулталӑкченех пырать. Хальхи вӑхӑтра аслисем валли 160 пине яхӑн, ачасем валли 80 пине яхӑн доза илсе килнӗ. Вакцинаци хыҫҫӑн, конечно, ачасем те, ман ҫывӑх тӑвансем те ҫавӑн пек йывӑр чирпе чирлемеҫҫӗ. И укҫа-тенкӗ енчен те, лекарствӑсем ҫине те питӗ вот укҫа эпир пӗтеретпӗр тесе те калама пултараймастӑп. Ман вӗсем пӗтӗм енчен вакцинаци тӑватпӑр, тӑрӑшатпӑр тума. Больницӑна халӗ вертолетпа та ҫитме пулать. Юнкун Патӑрьел районӗнчи пӗр арҫынна Шупашкарти больницӑна вертолетпа 35 минутрах илсе ҫитернӗ. Ӑна васкавлӑ операци тумалла пулнӑ. Автомашинӑпа килме ҫул ҫинче сахалтан та икӗ сехет иртетчӗ. Чӑваш Енре ҫак эрнере санитари авиацийӗ ӗҫлесе кайни пысӑк пӗлтерӗшӗ пулнине кӗҫнерникун Ҫӗмӗрлерен питӗ йывӑр чирленӗ ҫынна хӑвӑртах Шупашкара ҫитерни те аван ҫирӗплетет. Ятарласа туяннӑ вертолет больницӑна хӑвӑрт илсе кайма май парать. Вӑл эрнере 7 кун, талӑкра 24 сехет татти-сыпписӗр ӗҫлӗ. Сӑмах май, васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн автопаркне ҫӗнетме те пирӗн республикӑна хушма 100 миллион тенкӗ параҫҫӗ. Ку нухрата Раҫҫей промышленность тата суту-илӳ министрӗн Денис Мантуровӑн пуҫарӑвӗпе куҫарса пачӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен хушма укҫана ӗҫе кӗртмелле. Ҫапла сиплев учрежденийӗсен техника паркӗ тӗпрен ҫӗнелӗ. Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче пин-пин ҫын пулӑшу илет. Пирӗн тӑрӑхра кӑна мар, ытти регионта пурӑнакансем те. Ку сыватмӑш тахҫанах ырӑ ята тивӗҫнӗ ӗнтӗ. Асӑннӑ центра халӗ Раҫҫей правительствин пахалӑх енчен хаклакан премине илме тӑратнӑ. Ҫак конкурсӑн тӗрӗслев пайташӗсем ку эрнере Шупашкарта пулчӗҫ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ ҫывӑх вӑхӑтра конкурс тӗрӗслевӗ витӗр тухмалла. Ҫулсерен пахалӑх конкурсӗнче 400 яхӑн тӗрлӗ организаци ҫӗршыври чи лайӑххисен шутне кӗрессишӗн тупӑшать. Кашниех ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса ӗҫе паха та ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлать, пин-пин ҫынна усӑ кӳрет. Экспертсем организацисен ӗҫне тӑхӑр енпе хак парӗҫ. Конкурса тӑратнӑ пӗрлешӳ республика аталанӑвне, общество пурнӑҫне еплерех витӗм кӳни те пӗлтерӗшлӗ самантсенчен пӗри, палӑртрӗҫ тӗрӗслев пайташӗсем. Травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ аякран сипленме килекен ҫынсене паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Ҫав вӑхӑтрах хӑнасем республикӑн илемӗпе, пирӗн халӑхӑмӑрӑн культурипе, ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашма пултараҫҫӗ, палӑртрӗ Олег Николаев экспертсемпе тӗл пулнӑ май. Ҫавӑн пекех сипленнӗ хыҫҫӑн реабилитацине те хамӑр тӑрӑхри сиплев тата кану санаторийӗсенче сӗнме пултарни те пӗлтерӗшлӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта вара асӑннӑ центр кӑшӑллӑ чир ҫаклатнисене сипленӗ. Ҫакна та шута илессине каларӗҫ хаклавҫӑсем. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче паллӑ пулӗ. Чӑваш халӑхӗ 100 000 сӑмахпа, 100 000 кӗвӗпе, 100 000 тӗрӗпе пуян. Ҫак каларӑша ӗмӗрсен ытарайми ахахӗ курав тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, ҫӗвви-тӗррине сӑнарласа паракан авалхи тумтирпе, ҫавӑн пекех паянхи ӑстасем калӑплакан капӑрлӑхсемпе Чӑваш наци музейӗнче паллашма пулать. Пысӑк тӑхтав хыҫҫӑн ҫак музей куракансене шӑпах ҫак куравпа кӗтсе илчӗ. Ӗмӗрсен ытарайми ахахӗ курав тӗрлӗ халӑх тумтирӗпе паллашма май парать. Чӑвашсен, тутарсен, марисен капӑрлӑхӗсемпе тата эрешӗсемпе киленме май пур кунта. Ҫапах та экспозицин пысӑк пайне чӑваш тумӗ йышӑннӑ. Авалхи тумтирсем йӑла-йӗркене, пирӗн тӑван халӑхӑмӑрӑн историне сӑнарласа параҫҫӗ пулсассӑн, паянхи пурнӑҫпа тӳр килекен кӗпесем ҫамрӑксене ҫак илеме сӑнама, курма хистекен паллӑ пулса тӑраҫҫӗ. Курав виҫӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗш куравпа куракансем хула кунӗнче паллашма пултарнӑ. Ку курав вӑл темиҫе этапран, темиҫе тапхӑртан тӑрать. Пӗрремӗш тапхӑрӗ иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Халь ку тапхӑрта эпир халь курава кӑштах улӑштартӑмӑр. Тӗппи, тӗп вырӑнӗнче ӗнтӗ чӑваш халӑх хӗрарӑмӗн, арҫын халӑхӗн тумтирӗ ӑна хӑваратпӑр. Вӑл пирӗн Чӑваш наци музейӗн фондӗнчен илнӗ япаласем, музей япалисем. Иккӗмӗш тапхӑра Игорь Дадиани паллӑ модельер тата ӳнерҫӗ ӗҫӗсем кӗнӗ. Чӑваш халӑхӗ ытти халӑх пекех мӗн авалтан кӗпесене тӗрлӗ мелпе капӑрлатнӑ. Паян вара ҫак никӗсе тӗпе хурса паянхи модӑпа килӗшсе тӑракан, анчах хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗ варкӑшлӑ тумтир калӑплама пулать, палӑртать ӗҫсен авторӗ. Хальхи тапхӑрӗнче эпир курава кӑштах сартӑмӑр. Кунта, сӑмахран, фотографисем хушрӑмӑр. Ку фотографисем ҫинче чӑваш халӑх хӗрарӑмӗн сӑнарӗсем, унӑн кӗпине хальхи вӑхӑтра мӗнле сӑмахран ӳкерме пулать, ҫаптарма пулать. Ҫавӑн ҫинчен каласа паракан хитре сӑнарсем. Сӑнӳкерчӗксем тумтире ҫеҫ мар, аваллӑха сӑнарласа паракан, курава туллин туйса илме паракан меслет пулса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех курав хӑйне евӗрлӗхӗ – пылак экспонатсем. Вӗсене хамӑр тӑрӑхри «Планета» пӗрлешӳ кондитерӗсем ӑсталанӑ. Чӑваш Ен Раҫҫей правительствипе ӗҫлӗ хутшӑнусене ҫӗнӗ шая ҫӗклет. Республика ертӳҫи Олег Николаев Мускавра темиҫе тӗлпулу ирттерчӗ. Раҫҫей спорт министрӗпе Олег Матыцинпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Документра «Спорт пурнӑҫ йӗрки» проекта пурнӑҫланӑ чухне пӗрле ӗҫлесси пирки каланӑ. Чӑваш Енре массӑллӑ спорт малти вырӑнта тӑрать. Ҫывӑх вӑхӑтра тата та нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса ирттересшӗн. Шупашкарти «Волга» стадионта нумай функциллӗ центр тума палӑртаҫҫӗ. Кунта хоккей курупки, волейбола тата теннисла вылямалли лапамсем пулӗҫ. Труд стадион та улшӑнмалла. Кунта футбола вылямалли хупӑ манеж тума палӑртаҫҫӗ. Росинка физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли центр малашне хӗлӗн-ҫӑвӗн ӗҫлемелле. Икӗ енлӗ килӗшӳре спорт инфраструктурине аталантарнипе пӗрлех пурне те, ваттине те, вӗттине те физкультурӑпа спорта явӑҫтарасси пирки каланӑ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ спорт командине лекнӗ тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнакан спортсменсем малашне стипенди илсе тӑрӗҫ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командӑсенче паян Чӑваш Енри 202 спортсмен шутланать. Вӗсенчен 119-шӗ республикӑшӑн ҫеҫ тупӑшаҫҫӗ. Хӑйсен кӑтартӑвне урӑх регионшӑн тӑратмаҫҫӗ. Ҫакӑ шӑпах стипендие тивӗҫессин тӗп йӗрки шутланать. Тӗрев укҫин виҫи 5500 тенкӗрен пуҫласа 25 000 тенкӗ таран пулма пултарать. Унӑн калӑпӑшӗ спортсмен ҫитӗнӗвӗнчен килет. Сӑмахран, чи пӗчӗк виҫене Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ спорт командисенче саппасра тӑракан хӗрсемпе каччӑсем илӗҫ. Арҫынсемпе хӗрарӑмсен пӗрлештернӗ тӗп ушкӑнра пулсан хӑйсен енчӗкне 25 000 тенкӗ таран хулӑнлатма пултараҫҫӗ. Стипендие ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнчен уйӑхсерен тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Патӑрьелпе Елчӗк районӗсенче бокспа спорт секцийӗсем уҫмалла. Кун пирки бокспа тӗнче чемпионӗ Григорий Дрозд Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаевпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗсенче ҫак спорт тӗсне ытларах кӑмӑллаҫҫӗ-мӗн. Григорий Дрозд Чӑваш Енре пӗрремӗш хут мар. Республика ертӳҫипе тӗл пуличчен вӑл бокспа кӑсӑкланакансемпе курнӑҫрӗ. Тӗнче чемпионӗ чӑваш спортсменӗсем кашни спорт тӗсӗнче пултаруллине, хастаррине палӑртрӗ. Олег Николаев республикӑна паллӑ спортсменсем килни сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышне ӳстерме пулӑшнине палӑртрӗ. Спортсменсене ҫитӗнтерекенсем, кирек хӑш ӳсӗмре те спорта аталантаракансем вара республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ медале тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче 80 ҫула ҫывхаракан Дина Григорьева та пулчӗ. 65 ҫул эп спортра. Пӗрмах тренировкӑсем туса юлашки хут 2015 ҫулта Сыктывкарта юлашки хут чемпионат мира хутшӑнса мӗн турӑм уже эп 75-ре пулнӑ. Пӗрмах ветеранскипе уже ҫӳренӗ. Спорт ветеранӗсен хушшинче Дина Федоровна 13 хут тӗнче чемпионки, 24 хут призер пулнӑ. Халӗ Дина Григорьева хӑйӗн пӗлӗвӗпе ӑсталӑхне ҫитӗнекен ӑрӑва халаллать. Тренер пулса ӗҫлет вӑл. Николай Васильевӑн вӗренекенӗсен ячӗ пӗрре мар тӗнче шайӗнче янӑранӑ. Вӑл Олимп вӑййисен чемпионкин Елена Николаевӑн пӗрремӗш тренерӗ пулнӑ. Питӗ пысӑк тав тӑвас килет ҫавсене, камсем хӑйсен ачисене пире шанса параҫҫӗ. Эпир вӗсенчен пуҫтаратпӑр. Вӗсен уйрӑмлӑххисене суйласа илетпӗр, талант тепри эпир. Ҫавна эпир аталантаратпӑр. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Авӑн уйӑхӗн 8-мӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен Челябинск хулинче ҫӑмӑл атлетикӑпа ҫӗршыв чемпионачӗ пулчӗ. Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ, Европа тата тӗнче чемпионӗ чӑвашсен Исинбаеви шалчапа сикекен Анжелика Сидорова унта 4 метрта 70 сантиметр тӑршшӗне парӑнтарма пултарчӗ. Сӑмах май, ку кӑтарту икӗ хут Олимп чемпионки пулнӑ Елена Исинбаевӑн кӑтартӑвӗнчен те пысӑкрах. Ҫакӑ Анжелика Сидоровӑн ҫӗршыв первенствинчи пухматӗнчи 4-мӗш ылтӑн медаль. Ҫитӗнӳпе палӑрнӑ Анжелика ӑмӑртуран тӳрех Чӑваш Ене ҫитнӗ. Ҫӗмӗрлере ҫамрӑксемпе тӗл пулса маҫтӑр-класс ирттернӗ. Регион ертӳҫипе спортсменка малашне те ҫамрӑк ӑрӑва спорта явӑҫтарассипе тачӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Кӑларӑм вӗҫӗнче тепре аса илтерсе хӑварам, ҫак кунсенче пирӗн республикӑра та, ҫӗршывра та пӗрлехи суйлав кунӗ пырать. Эпир Чӑваш Ен Пуҫлӑхне тата вырӑнти депутатсене суйлатпӑр. Суйлав участокӗсем эрнекунах уҫӑлчӗҫ. Вӗсем вырсарникун каҫхи 8 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Сасӑлав еплерех пынине вара эпир хамӑрӑн ятарлӑ кӑларӑмсенче пӗлтерсех тӑрӑпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.